Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilam de onorar bái Háfez Kamal Mustak. Alhamdulillah, Allar cúkuriyar uore añárar cíka cíkir morkozor murubbi ólor beci beci cúkuriya gorir. Aziya cíka cíkir morkozor murubbi ólor mehénnotor zoriya añára nizor koumor zuban lot faiyí de yíanor mazé Allah taalaye añárar cíka cíkir morkozor zedún murubbi ól asé, beggúnor juddo juhúdore kobul gorí loiyóre háyate toiyiba dan gorouk. Amin. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 7 tarík, 7 tarík, 11 mac, 2021, cíka cíkir morkozor matahate tákiyóre cíka cíkir morkozor torfóttu Rohingya zuban cíka cíki gorédde yíanor ekkán vidiyo tula zar. Bismilláhir rohmánir rohím. Bismilláhir rohmánir rohím. Thana hoóde zibá abasoré thani foribálla diya za. Lekó ar foró. Añra. Zoñl. Hoñl. Ó gasór fata tata hoñl asé dé, hoñl hoóde, e hoñl íba, hoñl no. Hoñl óile ene uggúa a sákin tákibo, ene lamattú aiyér. Hoñl. Duñr. Zoñr. Soñr. Soñr sinó né tuáñra? Suwari gasór mazé soñr aiyé. Ene, ar de asé ki, ó dánot tara soñr buá de no, dekó dán uçá beci soñr buá de, e soñr eriyó né. Yat. Toóñca. Hoñl. E deikkó né? Uor uggúa hoñl, ibá hoñl. Fait nái hoñl, hoñl. Hoñl sinó de no né? Ei ibá, ibá. Hoñl óine ibá. Uor uggúa hoñl. Hoñl fata asé dé hoñl. Mane? Ei ibá hoñl ibá. Ibá óilde hoñl, óine? Hoñl. Baade. Moccá. Mabud. Mockó. Naring hoñla. Añra gula. Duñri ai. Lamba fori. Gar hor. Zoñre dóijje. Mane?